Da·alo chingni re·baani bilongen rasong gnang, da·o aro ka·dongdapaniko biko mitelchengna namnikenga aro mitela. Mo, indake joljol an·ching ia next meeting-ba donga nakon ia mindikgni songmongo. Mo, unigimin meeting-ko ka·sine kandike kandike an·ching ia speech-rangko on·angaina. Indake da·o joljol ia Baghmaraoni ia jean active ong·e kam ka·enga. Ada Belu, mo, ia angni jakasi asong ia, bia hardcore GNC member-chim chinga ianggipa somoio, chinga dingtang dingtang angle-rangni gita bilongen GNC-ba dongsrangjachim. Unigimin GNC-ko raken chinga Baghmarao mobilize ka·jok, kamba ka·jok. Aro chinga chingni nikani gitade chingade bilongen tangba tangdoataha mo. Unigimin mai ong·gen, da·alo GNC-ni maibakoba nikatna man·enga mo, bimangkoba nikatna man·enga, mai obosta ong·enga mo. Uni a·selan chinga maini a·sel ia party-ona BJP-na napachim aro Sandera Pagabana napachim. Uarangni bia tale agananggen mo. Nike bina Ada Beluna, jean Baghmarani youth wing-ni gita kam ka·engachim, bina dikdiksana somoiko on·angna gita namnikenga, ada nang·na ia mic-ko on·atenga. Mitelbea, ia somoio tom·ani chairman-ko somoiko on·anina, dingtangmanchako mitela, dingtangmancha ia somoio ia songni nokni manderangkoba mitelna gita kusi ong·bea, ia somoio dingtang dingtang dilgiparang, toromko dilgiparang, aro nokmarang, aro dingtang dingtang songko nokko dilgipa manderangkoba anga mitelna gita kusi ong·a. Ia somoio na·simang an·tangtangni gamchatbegipa kamrangko done ia chingni meeting-ona bakrimna gita re·baanina na·simangko mitelna gita kusi ong·a, aro chadamberangkoba anga mitelna gita kusi ong·a, na·simang sakantikon mitela. Ia somoio beben chinga da·sio an·chingni tom·ako dilgipa aganataha, chingade main GNC-ni manderangan ong·a. Unigimin chinga dingtang dingtang biaprangchi re·roroe kamrangko chinga rakbee re·anggimin sal somoirango GNC-ni gita kamko ka·aha. Namen tangdoanirangkoba chinga nika. Da·o na·simangni songonaba chinga re·anggipa MDC-ni somoirangoba re·baa, indiba ia nokonosa re·baja. Bang·aching baksa GNC-o ka·giparang da·alo ia mama SM Sangmana kamrangko ka·enga. Sakantian gisik ka·tong gimikchi, uni pilak kamrangko nike, uni dangdikanirangko, uni ka·sachakanirangko nike, da·alo un baksa kam ka·na gita chinga kangkare kae re·mikkangenga. Unigimin da·alo ianona da·o an·chingni jean chairman ong·achim, tom·ako dilengachim uaba, an·ching baksa bakrime kam ka·gipa uaba main GNC-ni president ong·a. Saksara secretary ong·a, ian president secretary bisong, GNC-ni main-de bisongan ong·a. Unigimin chinga chingni group-ni gita gimikan ku·monge bina kamrangko ka·enga. Unigimin na·simang sakantikoba chingade mol·molna gita kusi ong·bea. Chinga bini kamrangko pilakkon chinga nika. Beben manderang biko bodnam ka·a, biko bang·a manderangan agana. Indiba Baghmarani candidate-rangko chinga niwilwala niaton, bi gita dakgipa mamangko chinga nikna gita man·ja. Maina chingade Baghmarao atchi kapgipa manderang ong·anigimin Baghmarani candidate-rangko pilakkon ma·sia. Maina kattasa ga·sue agana haida bina bate man·giparang ong·naba gnang. Bikode gimikan ian somoiode ja·pe namgipararasa ia da·an pak chakatenggiparangde chinga unigimin. Chingade an·tangtangde namen chanchia. Ku·sikni agananina, ku·sik chianina, katta namanina, na·simang uarangna dakaigenchim ong·ode, an·tangtangan brangona sokgen. Maina bini ka·sachaka gita, ka·sachakgipa manderang darangba dongja. Unigimin chingade biko nikna gita man·a. Nangan salo biko man·ninggipa ong·a. Aro nangan salo, maiba majaba ong·an saloba bia dakchakna gisik nanggipa ong·a. Gipin candidate-rangko na·a re·ange nibo, Shillong-ona re·angoba na·a grongnan namen neng·gen. Indiba bikode, re·angani somoioba na·a bina kobor on·e angechim ong·ode nang·ko ong·katen bia nisoronga. Unigimin chingade bini pilak kamrangko nike, chinga bina kamrangko ka·na gita re·baenga. Unigimin anga bang·e aganjawa, na·simang sakantian bini kamrangkode, bini background-rangkode uia, beben bia bilsi 10 MLA-ni kamrangko ka·aha, indiba bia dingtang dingtang party-rango nape bakrime kamko ka·paha. Unigimin pilak bini kamrangkode uamang changalaia. Unigimin bia an·tangni miksonganirangko dakna man·paja. Unigimin pilak bini miksonganirangko, minus ka·anirangko, chinga agananirangkoba knana gita man·a, maina real party-ni mande ong·janigimin bikode dal·e ra·breja. Unigiminsa bia dal·dalgipa scheme-rangkoba man·na gita neng·a. An·tangni man·a dipet, ua an·tangni scheme-rangchide, dingtang dingtang biaprango kamrangko namen ka·beaha, chinga nikna gita man·a, bini kamrangko, uni gimin chinga biko dos galna gita man·ja. Uni giminsa ia somaio, an·chingna jatna a·songna, kamko ka·na sikgipa ong·ani gimin, anga indake dongaiode ong·chajawa, uni gimin anga center baksa bakrime kamrangko ka·gen ine ua, da·alo center baksa golpoe, da·alo an·chingona, ua kamrangko ka·na gita re·mikkangenga. Uni gimin chingade namen kusi ong·a. Uni pilak miksonganirangna, ua namgipa miksonganirangko miksonge da·alo an·chingna kamrangko ka·e on·na gita ua da·alo an·chingni mikkangona re·baenga. An·ching indakgipa manderangkon seokna gita nangchongmota, maina da·ode pilak an·ching sakantian ma·sia BJP, center-ode BJP-an government rikenga, uni gimin BJP-ni gita ua an·tang re·ange, ian dake dongchaiode angade kamrangko ka·na gita man·jawa ine ma·sie ua da·alo center baksa bakrime kamko ka·na gita ua an·chingna, an·chingo ia somaio, ia bilsio 2023-ode anga BJP-on chakatgen ine miksonge re·baaha. Uni gimin anga uko mitelna gita kusi ong·bea. Ia somaio dingtang dingtang manderang haida BJP-ni bimungo bang·a manderangni aganako chinga kna·a, ia Hindu toromsana, ia maiba dakgipa, Kristianrangko so·otgipasana, maiba dakgipasana ine agana indiba ia maming saloba politics-kode na·simang bebe ra·panabe, iade gitcham ong·gimin kamrangko, video-rangko edit ka·erangsa mesokatenga. Iarangde biko ja·pena gitasa, biko siatna gitasa dakenga, uni gimin iarangkode na·simang bebe ra·panabe, maina biaba saksa Kristian, Isolko bebe ra·gipa bia pilakkon biaba ma·sia. Uni gimin iarangko an·ching manderangni agananirangko bebe ra·e orto dongja. Maina mandesa kamko ka·gen. Je party-oba chakatbo, aro je party-oba napbo, mandesa kamko ka·enga uni gimin. Ia pilakkon ong·chongmotgenchim ong·ode biaba saksa Isolko bebe ra·gipa ong·ani gimin indakgiparangkode dakna gita sikjawa. Anga indine chanchia uni gimin. An·ching sakantin bakrimpachina, anga na·simangko mol·molna gita kusi ong·a, ma·gipa pagiparangko, aro angni chadambe pilak youth-ni manderangkoba anga mol·molna gita kusi ong·a. Ia somaio, da·sio na·simangni songni saksa pagipa aganani gita 75%-kode chinga man·na ka·dongenga ine aganenga. Man·a dipet ina bateba man·a, ching krenge kamrangko ka·angna ine anga ku·mongna gita kusi ong·bea. Chingaba Baghmarani manderang man·a kreng man·chae ka·enga aro ian pako man·ba man·chongmotgen, na·simang maming doubt ka·ani dongja, maming jajrengani dongja, tol·anode ambino na·simang nisoaibo, bia chetelaigen. Uni gimin, chingade man·gijana maina on·gen, man·gipanasa kamko ka·na nanggen ine chinga gimikko niwilwale, da·alo chinga GNC-ni seat gimikan bina kam ka·na gita re·ongkatbaaha. Uni gimin, na·simangko anga mol·molakna gita kusi ong·a, da·o re·baenggipa 27 tariko, hai an·ching pilakan ku·monge, Mongnalni noksao sudape pu·onpachina ine anga na·simangko mol·molna gita kusi ong·a. Bang·e agangenchimoba agannagiparang bang·bea. Uni gimin anga bang·gijako agane, angni agananiko iano matchota, pilakkon mitela.